J'écris toujours avec un masque sur le visage. Oui, un masque à l'ancienne mode de Venise long, au front déprimé, pareil à un grand mufle de satin blanc. Assise à ma table et relevant la tête, je me contemple dans le miroir en face et tourné de trois quarts, je m'y vois ce profil enfantin et bestial que j'aime. Aucun lecteur, mon frère, à qui je parle à travers ce masque pâle et brillant, ils viennent déposer un baiser lourd et lent sur ce front déprimé et cette joue si pâle, afin d'appuyer plus fortement sur ma figure cette autre figure creuse et parfumée. Ta planète. C'est le grand jour des mascarades. Le bon public prend ses ébats et partout sur nos promenades il fait cortège au Mardi Gras. Au froid, sur la dalle fangeuse, grippé, culbuté, suffoqué, il a pourtant mine joyeuse. Il est masqué. Voyez ce jeune homme qui brille dans un équipage à blason. C'est un noble fils de famille, héritier de bonne maison, à sa glorieuse misère. Pour qu'un château soit colloqué, la cour en fait un Bélisère, on l'a masqué. Un tilbury se précipite. Prenez bien vos précautions. C'est le Christ de la commandite et le Calvin des actions. Il éclabousse en fashionable l'actionnaire interloqué. Aujourd'hui, c'est un honorable, il est masqué. Ce gros joufflu, c'est le Neptune dont les tritons baignent Paris. Il a liquidé sa fortune dans le peignoir à juste prix. D'un AV qu'un cimier surmonte, son linge est aujourd'hui marqué. Pour rire, on en a fait un conte, il est masqué. À la Pologne qu'il torture, le tsar promet paix et bonheur. Le roi de Naples, à sa future, de ses feux témoigne l'ardeur. Il a le pied levé, l'infâme, et l'autre a ses canons braqués. Peuple, alerte! Prends garde, femme! Ils sont masqués. Je veux une geôle lointaine, dit Rosamel, mais sans rigueur. Ma prison sera douce et saine. Sous les barreaux naîtront des fleurs. Ah, si pour ce projet sinistre, vos votes étaient extorqués, vous jugeriez bagnes et ministres. Ils sont masqués. On répète au roi de la terre que le peuple calme, enchanté, s'endort dans son destin prospère et fait fi de la liberté. La part qu'il a peut lui suffire dans son illotisme parqué. Ce n'est point là le peuple, sire, on l'a masqué.
Contemplons ce trésor de grâce florentine. Dans l'ondulation de ce corps musculeux, l'élégance et la force abondent, sœur divine. Cette femme, morceau vraiment miraculeux, divinement robuste, adorablement mince, est faite pour trôner sur des lits somptueux et charmer les loisirs d'un pontife ou d'un prince. Aussi voix ce souris fin et voluptueux où la fatuité promène son extase. Ce long regard sournois, langoureux et moqueur, ce visage mignard tout encadré de gaze, dont chaque trait nous dit avec un air vainqueur « La volupté m'appelle et l'amour me couronne ». À cet être doué de tant de majesté, vois quel charme excitant la gentillesse donne. Approchons et tournons autour de sa beauté. Ô blasphème de l'art! Ô surprise fatale! La femme, au corps divin promettant le bonheur par le haut, se termine en monstre bicéphale. Mais non, ce n'est qu'un masque, un décor suborneur, ce visage éclairé d'une exquise grimace. Et regarde, voici crispée atrocement la véritable tête et la sincère face renversée à l'abri de la face qui ment. Pauvre grande beauté, le magnifique fleuve de tes pleurs aboutit dans mon cœur soucieux. Ton mensonge m'enivre et mon âme s'abreuve au flot que la douleur fait jaillir de tes yeux. Mais pourquoi pleure-t-elle? Elle, beauté parfaite, qui mettrait à ses pieds le genre humain vaincu, quel mal mystérieux ronge son flanc d'athlète? Elle pleure, insensée, parce qu'elle a vécu et parce qu'elle vit. Mais ce qu'elle déplore surtout, ce qui la fait frémir jusqu'aux genoux, c'est que demain, hélas, il faudra vivre encore, demain, après-demain, et toujours comme nous. Et même si tu les lances pas d'un coup après. Pablo! Homme libre, toujours tu chériras la mer. La mer est ton miroir. Tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image. Tu l'embrasses des yeux et des bras, et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur au bruit de cette plainte indomptable et sauvage. Vous êtes tous les deux ténébreux et discrets. Homme, nul n'a sondé le fond de tes abîmes. Ô mer, nul ne connaît tes richesses intimes, tant vous êtes jaloux de garder vos secrets. Et cependant, voilà des siècles innombrables que vous vous combattez sans pitié ni remords, tellement vous aimez le carnage et la mort, ô lutteurs éternels, ô frères implacables. Ouais, salut. La couronne formidable des rois
en s'appuyant de tout son poids sur ce masque de cire, semblait broyer et mutiler l'Empire. Le pâle émail des yeux usés s'était fendu en agonie minuscule mais infinie sous les sourcils décomposés. Le front avait été l'éclair avant que les pâles années n'eussent rivé les destinées sur ce bloc mort de morne chair. Les crins encore étaient ardents, mais la colossale mâchoire mi-ouverte laissait la gloire tomber morte d'entre les dents. Depuis des temps qu'on ne sait pas, la couronne, violemment cruelle de sa poussée indiscontinuelle, ployait le chef toujours plus las. Les astuces, les perfidies louchées en ces joyaux taillés, et les meurtres, les sangs, les incendies semblaient reluire entre ces ors caillés. Elle écrasait et abattait ce qui jadis était la gloire. Ce front géant qui la portait et la dardait vers les victoires, si bien qu'ainsi s'accomplissait sans bruit l'œuvre d'une force qui se détruit obstinément soi-même et finit par se définir pour l'avenir dans un emblème. Couronne et tête étaient placées. Couronne ardente et tête autoritaire en un logis de verre au fond d'un hall dans un musée. La mer qu'on voit danser le long des golfes clairs à des reflets d'argent. La mer des reflets changeants sous la pluie. La mer au ciel d'été confond ses blancs moutons avec les anges si purs, la mer, bergère d'azur infini. Voyez près des étangs ces grands roseaux mouillés, voyez ces oiseaux blancs et ces maisons rouillées. La mer les a bercés le long des golfes clairs, et d'une chanson d'amour la mer a bercé mon cœur pour la vie.